Kablawan kayo amin, ti daytoy nga oras ken kanito. Aray iti so amin namin viewers me, iti Capital Christian Center, oray pay karag iti young people, ken iti English service, Ilocano service. Maragsakan kami manen, umay karag iti pagtaingan nyo, ken sa dinuman tayan nyo. Sapay nga ti kararagmi ken tarigagay ti puso mi ket isu ti panang bendisyon ti Apo ti tunggal maysa. Naimbag nga ikomit tayo ti aramiden tayo ti daytoy nga aldaw babaen iti ababa nga panagkararag. Diyos mi kinalangitan unay aman nakabalin amin. Agyaman kami ti gundaway mi tapno agmaymaysa kami nga umay iti truno ti parabor mo. Patyan mi nga karagiti nagduduma nga wagas. May idanon mi kumatiminsay ti biag karagiti luglugar nga san mi amadanon karagiti sa kami. Agyaman kami, tapatyan mi nga gapu ti pamati at dadakkel nga aramidem ti biag ti tunggal may sa kadakmi. Nga uray pay itinaldaw-aldaw, umdas ti parabor mo ang makikadkadwa karagiti tao nga pinarsuam. Lord, i-commit me, tinabati nga tiyempo mi, itangal daw, uray pay, timinsahem, nga maidanon karagiti suami nakakabsat, sa dinuman apaset ti dayti nga lubong. Lord, patyen mi nga ti saom, napulutan. Ket bayam nga ti saom ket agkalingag ti puso dagiti suamin nga dumdungeg ken agbuybuya. Benisyon na da amin, kay ited mo dagiti tarigagay ti puso da, uray ti daytoy nga aldaw. Ikumit ko ti panagyaman, itinagan na po miso Kristo dawatek amin nagitoy. Amen. Amen. Medyo nabayag basit nga alawas, nga awan kami kada kayo ti Ilocano service, ket kaduan na nga tinabuybuyo ket ti English service manipud ti Capital Christian Center dito Vigan City ken oray pay karagiti programa ti Youth Department. Agyaman kami ti panang subsubaybayo ket araramidem mi amin dagitoy tapno makaited kami iti nadyosan nga panakapapigsa kuma ti pamati tayo ken oray pay iti panakasabet iti na espirituan akasapulan tayo. Kayat ko ti makibatang kada kayo, may papan iti pamati. No agsao tayo ti pamati, siyempre, pamati ang maiturong iti Diyos. When no iti English, kat nalawlawag ti panakaut ko na tayo faith towards in God. Siyempre, pamati ti pagpapatangan tayo. Sana may paay, iti sarili tayo, no dikat, dahil pamati tayo ang nakadirekta, iti Diyos. Kinapudno na nga, ti kaduan nga basihan tayo, wenno libro a pangadawan tayo, kat na imbagunay nga, ikaw tayo mat ti dayto nga aldaw. Manipod dito Hebrew, chapter 11, verse 1. Ket ti pamati isu ti punganay ti panangnamnama karagiti banbanag nga or-orayen maysa panagtalged karagiti banbanag adipay makita. Naglawag nga awaten origi simple nga masapol nga awaten tayo ijenon uneg a panakaawat. Kuna tayo nga faith comes by and is always directly related to word. Kat daytoy, isu kuma daytoy, iti pagibatayan tayo, iti sa uni Apo Diyos. Well, no, padasen tayo nga sukimaten daytoy, riingen na kuma ti pamati tayo, tulungan na tayo kuma amang birok, nga ti pamati tayo, ket mabuild up kuma ang nakasentro iti Diyos. Anya tinakaydumaan iti namnama o pananginanama iti pamati. Kuna tayo nga, anyat nakaydumaan tinamnama, dati hope, kuna tayo.
Well, no, kita ante kasukimatin ta detoy, ti panangnamnama kung na tayo, hope is directed toward of the future. Namnamaam data. When namnamaak no bigat. When mangnamnamaak ti sumarunong aldaw. Well, naimbag ti manangnamnama. Naimbag da ito nga damot ti tao. Ngam, naiduma ti pamati. Ket kuna tayo nga ti panangnamnama kan kanayon ang may paay iti sumarunong aldaw. Pero, ti pamati, kuna tayo nga faith is in the present. Now. Agdama, ti pamati. Saan mo kuna nga, adda pamatik intum bigat. Adda pamatik ti sumarunong aldaw. No agoperate ti pamati, masapol nga agdama, ket kunam patsyem. Ket kuna tayo nga, nalulawag di pa nakaawat, jeng si kuna tayo nga, hope is an attitude or yung tinatawag na expectancy. While nga, that faith, kuna tayo ka, is a substance. Kita tayo? Isu nga, naimbag nga banag iti panangnamnama, nga daytoy, namnamaam da banag nga ururayem, ngem, amuyo, no adda pamatiken ka, agtrabaho, iji agdama ti pamatim. Ket aramiden na dayta. Gaputa, ti pamati, patyinan, dagisan na nga namnamaen. Numaawatan nyo. Ti pamati, agtignay, kin agtrabaho, iji agdama. Isu nga, awan tinamnamaen na, nga umay no bigat, winaawatan na no bigat, ngem ti pamati na, adawatan nan. Ket awaten nan, agtrabaho, ijagdama. Isu nga rin nga, faith is trusting God no matter what. Di ba? Mas maganda po yon. Ti pamati ket isu ti panagtalik mo, a confidence or trust. Ada kumpidensyam, ada panagtalik mo. Nga niyaman ti mapasamak, pinauniwalaan mo na may tatanggapin ka, may mangyayari, gumaling ka na sa sakit mo. Umuyo, no i-declare mo no sakit kumakat, ura dapat marikriknam, pinatimon ket kunam, inagasan na kon, gapo ti dara ni Kristo Jesus. Sinabetan ti apo ti kasapulak. Dadya rumwar tingiwat mo, may paniknag unay. Isu nga, napintas nga ti pamati, ma-exercise kuma itibiyag tayo, uray karagitoy apanawen, itagdama, akasasaad tayo. Iti pamati masapol nga, may batay iti sa uni Apo Dios. Based on the word. Apay, iti pamati nga may batay iti sa uni Apo sikat, isudadjay iti mang build up ken ka. Nga, iti panagbiag tayo, iti panagserbi tayo, ket kuna tayo, walk by faith, not by sight. Di ba? No dayta ti deklarasyon tayo ket, tayo ta sa ket, it deals with the unseen. Haang nga naging makikita tayo, kariti 5 senses tayo, marikna tayo, maramanan tayo, tano, nakikitaam, namnamaam lang, kin mariknam, saan nga di jay? Agupirit ti pamati, uray pay. Igisan mo nga nakita. Ngano agbiag ka magnaka ti pamati. Iso nga nagdakkel ti aramiden ti pamati kakabsat. Mamati ka, you must believe. Pamati ka, ijay sa uni Apo Diyos. Iso nga, anya ti patsyem, dahil mariknam, amuyo, dahil senses tayo, no ti mariknam ket panagduadwa, nalpaskan. Hanya pamati dahil. No ti mariknam ket sakit mo, ket kunam mo, matayak sa mutin, ay talaga nga matay ka. Kita nyo,
ni Satanas kan kanayong nga di mariknam, kan kanayong nga di bagim, iso ti usarin na tapno, matay ti pamati ngem, no dominaran ti pamati ti biyag mo, ibagak kada kayo, adadakkel nga aramiden ti pamati, gapo iti sao ni Apo Diyos. Mamati kalaang kat ni Apo Diyos, adaramiden na ti biyag tayo. Sino ti kapintasan na karakter ti Bible no ipapan ti pamati, ti father of faith tayo, nga naimbag a pagulidanan, iti nga karakter iti Bible iso ni Abraham. So, the father of many nation, kuna tayo, iso ti amma kita adungan nas nasyones, nga no kitaan tayo ka iso, kinita na ti sao ni Apo Diyos, saan nga di bagina, hanga di mariknana, no dikit namati, adu dagiti pamaniknak, iso nga, nagpintas a pagulidanan ti pamati ni Abraham. Nya iti tinawag ti Apo, panawam ti comfort zone mo, ket mapangkatidagang inkarikken ka, mapangkatidagang imbagakken ka, apay nalaka nga panawam, iti kinabaknang mo, panawam iti naistablisar, nga pagtaingam, na build upen dagiti amin nga pagbiagam kuma, ngem gapo ti pamati ni Abraham, nagtulnog. Iso nga, ti pamati, no agtignay ti pamati, kan-kanayon nga ti pusom, awan lugar iti panagdisobey, wino kinasukir. Kan-kanayon nga ti pusom, adda lugar iti panagtulnog. Kasta ti biag ni Abraham. Apay, gaputan ni Abraham, ket pinati na ti kari ti Diyos. He accepted God's promise as true. Pinati na, nga ti kari ti Diyos ki pudno. Iso nga, ti sao ni Apo Diyos, pudno launay, no anya ti inkarina, aramiden na. Ket, rinipius na, nga akseptaren, da di testimonyo ti marikrik na iti bagina. Amuyo, dahi ti nga bagi ko na nagat, nagpanuray iti natauan, iti tao, haan ko na. Kontraan na ti pagayatan ti Diyos, daytoy marikna, daytoy nga bagi. Iso nga, handa ka nga iturong, nga agbiag, amang kita, dagiti nakaskas daaw. Haan nga makita ni Abraham, nga ti ima ti Diyos, kat ipakita ti Diyos, dagiti milagro, dagiti nakaskas daw, dagiti saan nga marukod, nga aramiden iti bunga, iti pamati, kenkwana. Gapot na rinipius ni Abraham, nga agbiag, ijay marikna, iti bagina, nga nukuna ti Diyos, ket panawam ti lugar, ket mapan ka ti lugar, nga ibagakken ka. Kuwin nukuna na, ay saan nga mabalin, nanamayak dito'y, nasaya ti biag ko dito'y. Ngayon ni Abraham, saan nanginikan ti lugar ti nariknana, hananginikan ti lugar ti bagbaga ti bagina. Kitaan tayo, ti aramiden, itagtulnog, iti karikin sa uni Apo Diyos. His senses came in line with God's word. Naduminaran, dadya kinataon na, dadya riknana, ket pinagpanuray na, iti sao ni Apo Diyos, ang nagtignay, nga nang parswa, iti pamati na. Nga nagtalged amuyo, no makreate ken ka ti pamatim, iti sao ni Apo Diyos. Amuyo, aramiden na ka, nga dakkel, aramiden na ka amang kita, nagiti nakaskas daaw, iti biyag mo, ket makitam, ti mirakulo, nga ti pagpatinggam, ti kabalan, ti tao, ima ni Apo Diyos, tagtigtignay, kinagaramid. Madaydayaw ti Apo. Iso nga ti pamati, faith receives. Faith receives. Umawat, awati mon. And it is expressed by the mouth. Iso nga luwadan tayo, dagiti rumwar tingiwat tayo. No negatibo ti rumwar tingiwat mo, negatibo iti resulta na. Tandaan na nyo reta.
No negatibo dagiti rumrumwar iti ibkas mo tinaldawaldaw, negatibo ti resultana. Ngem no positibo dagiti rumwar gapo ti sao ti pamati bagak kada kayo, makita yo dagiti banbanag anakaskas daw nga no agsao tayo ti biag ti resultana. No agsao tayo dagiti banbanag anadyosan adda na imbag a resultana. No agsao tayo ti sao ti pamati adda na imbag a resultana. So nga nagiti kayat mo nga mapasamak ti biag mo anay imbag, igipkas mo tingiwat mo. No masaksakit ka kunam, Lord, nagasan ako, nauwanan ka, adda anak, iti pamati, iti saom, sika ti provider ko, sika ti mangsabot ti kasapulak. Masapol nga, numapupay ka, nabiligak, gapu ti sao ni Apo Diyos. Agsao tayo positibo, gapo tati pamati maipaneknek itingiwat tayo, agraman ti aramid tayo. Okay? Anya pa'y, the necessity of faith. Apay nga napatag ti pamati. Diba? Dito Hebrews 11 mutlaang, dito Hebrews chapter 11, verse 6, ada ti panagkunana dito, gapo ti pamati ni Enoch, kunana, 6, ngem na awan ti pamati, awan ang mabalin ngay aywen ti masapol at ti umadani ti Diyos, patyen na kumanga adda ket gungunaan na dagiti mangsapol kenkwana. Naglawag ditoy, ngem no awan ti pamati, saan ang mabalin nga ay aywen tamasapol at ti umadani ti Diyos, patyen na kuma. Wow, I like that word. Patyen na kumanga adda, ket gungunaan na dagiti mangsapol kenkwana. It is impossible to please God. Without faith, it is impossible to please God. So, no adda kayat mo, nga mapasamak iti biyag mo, gapu ti pamati, to come to God, you must believe. No kayat mo, akitaan ti milagro ti biyag mo, mamati ka laeng. No kayat mo nga daramidin ti Diyos ti pamilyam, mamati ka laeng. No kayat mo nga dadagiti nakaskas daw, nga ipakita ti Apo, iti biyag mo, iti nasyon tayo, mamati tayo kenkwana. Isu da ito'y titulbag. Have faith in God. Mamati tayo kenkwana. Di ba kunana di Habakkuk chapter 2 verse 4, the just shall live by faith. The just shall live by faith. Tinalinteg agbyag ti pamati. So every act kailangan pamati. Tunggal tignay, tunggal aramidin tayo, tunggal garaw tayo, masapol ti pamati. Amen. Isu nga ti aramid, no kayat tayo nga dabunga tinaimbag nga ramid tayo, kapagbiagan tayo, ti patag, ti pamati, no ngapay nga nisisidad, ti pamati, gaputa da tayo nga nalinteg, agbiag tayo, iti pamati. Amoyo, saan laing kanang iti banbanag, ti pakayaplikaran na da ito, ingem. For example lang, iti panlangan. At dati ko na ti Romans 14, verse 23, kahit ko basahan kada kayo, ngem ti adda dudwana numangan makabasol. Tasalungasingan na ti pamati na. O kita nyo, uray panlangan laeng. Anya ti kahit na sa unda ito eh. Masapol nga uray ti panlangan mo, mamati ka, eat by faith. Mangan ka nga da pamati na. Naglawag ko na ngem ti adda duwa-duwa na, kunam ngarod ka, mga anak ngam agdudwaak. Hanak kasigurado da iti makan. No, adda inted ti Diyos ken ka, ket numangan ka, pinahatin nga di ka improvide ni Lord. Numangan, ngem, ti adda dudwana numangan makabasol kuna na bagidi tasalungasingan na ti pamati na ta isu amin na saan na mayanurot ti pamati iso
iti basol. Isu nga, ning kararag mo, iti maysa nga banag, kat improvide the Lord, jay banag anay sagana, ham mga pagduduaan da jay, ngem iti panagyaman, abuyugan ti pamati, wenno ti pamati abuyugan ti panagyaman, ipakpakitam nga ti Diyos, iso tinaimbag ti biag mo. Iso nga, amuyo, iji panagyaman mo, iti taraon mo, tinaldaw. Iji kararag nga rod ni Apos Insoro na iji Matthew sa isga, give us this day our daily bread. Itid mo, dahito iti paborito, dagiti mannangan na padak. Apo, kan na kami kumati na imas nga taraon. Adagiti adadumay, kan na kami kumati adobo nga taraon. No marunggay, sandang agyaman na damasorsoro. No dagitay vegetables, wenno dagitay makapapisa, handa unay pagyamanan ngem no karni kadalitson ka. Wow, Lord na kay imbag kaunay. Iso nga amuyo marukod tayo ori di panangan laeng iti pamati tayo. Iso nga we must acknowledge God is provider. Isu iti mang sabot ti kasapulan tayo. Isu ti mang supply dagiti kasapulan tayo. Si bibigbig tayo nga tinaldawal daw. Amuyo, han nga may libak nga uray daytoy during pandemya ididamdamo adu tagiki so anya ti makanmi, anya ti kasapunahan kami nga makaruar. Awan ti magatang. Adu dagiti reklamo ngem awampay met nadamag ko nga natay iti bisin. No adda nga natay iti bisin sulsulit na nga takin sadut na nga tadaytan. Adda wagas ti Apo. Adda pamamaraan ni Apo Dios kaditi so amin nga banbanag ti panakasabet ti kasapulan tayo. Ngem mamati tayo nga isu ti provider tayo itinaldawal daw. Ta isu ti naimbag nga pastor tayo. Yeah. Isu ti mang supply kaditi pangangailangan tayo. The Lord is my shepherd, I shall not be in want. Sabten natin kasapulan tayo. Nyapay, numangan tayo, masapul nagyaman tayo. Thank Him for it is, He then blesses it. Diba niya kunana niya 1 Timothy chapter 4, verse 4. No basahan tayo kumaray ito, kakabsat. Nya, nga sursurwan na tayo, nga taltalagat, nga agyaman, taisukat na imbag. Matalek unay, 1 Timothy chapter 4. No, diyak agkamali niya, 1 Timothy chapter 4, verse 4, kasto iti kunana dito ay mabasa, taiso amin a pinarso ati Diyos na sayaat, kat awan tirebeng nga indyan, no awaten lakit di abuyogan ti panagyaman. Ay kadakkel a kontrobersyal da ito, no adda iti makangag adi da maawatan. Ay amin nga rod nga banag kamabaling ngay paunag. Mabaling ngay paunag ng hangis so amin kamay parbang. Kuna mo ti Biblia. Nya, iso nga, kakabsat, ipakpakita na ditoy, nga dagiti ti Diyos pinarsuan na kas, dagiti may parbang nga banbanag, tapno dagiti rebang nga pagtaraon tayo, abuyugan ti panagyaman, dagiti parparabor, inted ni Lord, kaniti biyag tayo, nga mabalintay nga pagbiyagan, agyaman tayo kumata, iso, ti mangted ti bendisyon. Saan lang nga di jay? We must acknowledge that health and strength comes from God. Nagtaod ti Diyos, ti salunat nga daken ka, inted ti Diyos ken ka, sagot ti Diyos ken ka, tipigsam tinaldawal daw, amuyo, oray nga tanay imas, ti kankanem tinaldawal daw, no awan iti pigsa, wano salunat nga itid ni Lord, iso ti mangted, iti vitamins, tapno na pigsa ti immune system mo, nga sumaranget, itinaldawal daw, oray pay, dahito during ti pandemya. Kakabsat, kasta ti kinimbang ni Apo Diyos, kasta kasimple ti panangawat tayo, dagiti banbanag, nga masapol, nga santay nga agbiag lang, di marik na tayo nga magbiag tayo, iti pamati.
Amen. Isu nga, patyon tayo nga uray dagiti saksakit, sa lakniban na tayo ni Apo Dios. Mamati tayo, nga uray dagiti adung, apasamak tibiyag tayo, kaya na tayo nga proteksyonan ni Apo Dios. Kaya na tayo nga sa lakniban, kasta ti kinaimbag ti Apo tibiyag tayo. Isu nga, uray di panangan laeng, laglagi penyo, masursuro tayo abigbigin nga ti Apo, isu ti mangmangted ti parabor. Iji pan naturog tayo. Mano kada kayo ti saan na makaturturog. Si Maya, Jeline, Sam, Arnel, makaturturog kay malaeng. Ngayon sigurado nga naimas ti turog yo. Kabanwag kay garod niya. Ari ti kadwak dito eh. Isu dati kongregasyon ko tatta kakabsat niya. Isu dati kameraman dito ya. Katamuyo kakabsat. Numaturog tayo. Amuyo. Ada di kunahan di Salmo 127 to that God gives His beloved sheep. Amuyo tinaimas nga turog. Hana mabalin nga gatangan na iti babaknang. The rich can't buy it. Kaya ang kanilang ginagawa, nagtitik po sila ng pills na pagpaturog. Tinaimas nga turog. Hana mabalin nga taay, saan nga mabayadan. Isu nga doon na gastos, karang iti pills, sleeping pills, tapno, pagpaturog da. Handa nga road nga makaturog. Han nga natal na ti panudag, pampanunot da. Kuturay ka na gito'y agdama kakabsat. Mabalin nga mapadpadasam dayta. Mabalin nga marikriknam dayta hanggang makaturturog. Nganusan ka nga makaturturog. Problema dayta. Isu nga napatag unay nga mamwam nga delikado nusan ka makaturturog. Ngem na adatalgad king kapya ti pusom. Ikan na ka tinasimbang nga panaturog. Gaputad da ni Apo Diyos ken ka. Ti pamatim, iso ti mang patalged, nga san ka ngagpanunot ka rin tinariribok abanbanag, han nga madadaal, ijay time mo nga maturog. Gaputad da talged, ada pamatim, nga ni Apo Diyos, iso ti mangted, tinasimbeng, natal na nga panunot, tamuyo, timudket saan nga mga haramid king kangahan na makaturturket, no nariribok ti panunot mo. No adu ti problemam, kakabsat, o awan ti tao nga awan ti problema na, game amin nga problema da solusyon na, kakabsat ni Apo Dios ti kaimbagan nga solusyon, mamati ka laeng, ni Lord iso ti mangted ti kapya kental na, tapno ma-enjoy mo, itagina na, ma-enjoy mo ti maturog, ma-enjoy mo ti presensya ti Apo karamuyo, no ma-enjoy yo, iti maturog, agtagtagay na kayo kariti na pintas at agtagay na. Hanga nakabutbuteng. Mamati tayo unay. Ngagaputi pamati. With God, all things are possible. Matthew 19:26. Awan ti imposible ken ko na. Iso amin posible. Dagiti banbanag anarigat ti tao. Kabailan ti Diyos. Dagiti imposible ti tao. Posible kiniapo Diyos. Ngem, gaputi pamati. Amen. All things are possible to him who believes. Marcos chapter 9 verse 23. Kadagiti amin nga mamati. No mamati ka ni Apo Dios. Aramiden na ka nga dagiti saan nakabailan arukudan kim panunutin tinatawan na panagbiag ti tao. Kayang-kaya ti pamati dayta. Hallelujah! Iso nga na kayo, kakabsat, karitin kayo, nga nagiti banbanag amang ririribok ti biyagyo, nagiti banbanag nga mariknayo, nga kunayo imposible, awanin ti panagpatenggana, nagiti nga banbanag, kat kunayo, agpatenggan ti pamatiyo, kakabsat, adda mabalin da di Diyos tayo, gapo ti panagpamati tayo, numamati ka laeng, nga dadakkel nga ramidin ti Apo, uray pati katingaan ti crisis,
oray pati katingaan, dito nga pandemya, bagak kada kayo, adar aramidin ni Apo Diyos sa nakaskas daw, iti biyag mo, iti personal na biyag mo, iti pamilyam, iti sangkanasyonan, iti sangalupungan. Gapo talaga iti banbanag nga imposible iti matang ni Apo Diyos. Faith is the channel. Omnipotence become available to man. Or faith is the channel by which God, omnipotence, becomes available to man. Instrumento, iti dalan amang kita, iti kinasino ni Apo Diyos, nga iso, manakabalin. He is omnipotent God, omnipresent God, omniscient God, nga mang build up ti pamatim, tapno, mabalin na nga ipakita no siya sino, isuna iti tao nga mamati ken kuana. No kayat mo ang mapaniknikan ti panakabalin ti Dios ga isuna kaya nang aramiden adangan kanayon nga gururay standby babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo amang sagit ti biag mo kananyam na pagkakasapulan anyam na pangangailangan kabailan ti Dios tayo nga ipakita ken ka gapo tasika mamati ka. Mamati ka laeng. Isu nga ti pamati, isu dayto ti channel, isu dayto iti banag nga ramidem, isu dayto iti dalan amang kita iti kinaasino ni Apo Jesus iti biyag tayo. All things God has, His promises are available to us. Romans 8:32. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Basaan yun ton. How does He supply our needs? Or alam nga personal, how does He supply my needs? Anya man na pangangailangan, anya man ti masapol no. Ask the Holy Spirit to help you. Find God's promises that meets your needs. Kunam Holy Spirit, Lord, amum ti pangangailangan, Lord, mamatiak unay ken ka, Lord, nga sika ti provider ko, sika ti protector ko, sika ti paggapuan ti suami nga banag, Lord, mamatiak unay ken ka, Lord, nga baban ti panakabalin ti Espiritu Santo magtignay ti biag ko, ti pamilya, iti probinsya, iti nasyon ko. Anya pa'y, iti panang dawat tayo, iti panang kabalin, ti Espiritu Santo, be obedient to fulfill all conditions to the promise. Masapol nga agtulnog tayo, ang mga ramid, dagiti banbanag, nga karkari ti Diyos, iti biyag tayo. Pagbiyagan tayo dagiti karkari ti Diyos, pagbiyagan tayo ti sao ti Apo, ket kankanayon nga ti puso tayo, agtulnog tayo, o titulbag ti suami nga banag, talag ken tulnog. Amo yun no nagtalag ka, agtulnog ka maten. Ngam naawan ti talag, hamo masursuro ti panagtulnog. Agtulnog tayo kakabsat, o ti karigatan nga aramiden ti maysa nga tao, nagrigat ti panagtulnog. Kankanayon nga ti kasukat ti panagsukir, ti panagtulnog, ket panagsukir. Laglagi po nyo, dadan kinieba nagsukir dahi so dahi ito tinangibunga, iti saan nga na imbag resulta, iti kasasad ti tao iti. Ngem ti panagtulnog kan kanayon, nga awisin na ti bendisyon ken nakaskas daaw nga ayat ti Diyos. Ti panagtulnog ibunga na dagiti na imbag nga banbanag. Hallelujah. San lang nga dawaten tayo ti Holy Spirit at tumulong ka na tayo. Tapno dagiti karkari ti Diyos kat aramid na ti biyag tayo. Hantay laeng ngagtulnog amang tungpal dagiti conditions, dagiti karkari ti Diyos ti biyag tayo. We must firmly and positively claim them in your life. Di kunak tatay, pagbiyagan tayo, masapol, ngagsao tayo ti pamati, masapol ako na tayo, sanayon tayo tinaldawal daw. O, no napanglaw ka, idiklaram ko na, I am rich. No masagsakit ka, I am healed.
Idiklaram dagiti kayat mo nga mapasamak ti biag mo. Iibkas mo ket daytay ibibkas mo a positibo tinaldawal daw ti panagbiag mo. Adadakkel nga ramiden na ti panagbiag mo. Isu nga kunukunam awan lugar iti virus ti biag ko. Inaldawal daw in the name of Jesus Lord. Nasalun atak agyamanak ti parabor mo na imbag kaunay. Adadakkel nga ramiden ti Diyos, ti biag ko itangal daw. Ti Diyos nakaskas daw. Aramiden ti Apo dayta. Ni Joshua, ni Josue, isu ti pagulidanan ti pamati. May samet. Ni Josue ko na, every place you put your foot, it's yours. Ngayon, uray ni Abraham. Isumad na ito tinakita ni Josue. Tunggal lugar a papanam. Baddekan ti sakam, kukwam. Amin nga makitam, kukwam. Saan nga kinaagom? Han na kinagamrod? Ngem agsasao iti pamati. Hallelujah. Iso nga mamati ka, i-bless na ka ni Lord. Nanya ti pakpakita ni Lord ken ka. Klimam, iji na imbag. Iji na sayat ka, agbyag ka, ang mga nuro ti kayat ni Lord. Anya man nabadekam kukwam. Anya mga trabahuan ti imam, i-bless ni Lord. Dagiti kita sa uhen, anyaman dagiti teritorya, nga kayat nga ipabadek ti Diyos ken ka. Anyaman dagiti sermatam, kayat mo nga dumakkel ko nam, Lord, increase my faith, increase my territory, palawaken ti Diyos dayta. Gaputis pamatim. Ganon si Joshua. Isokonak kada kayo mat. Oray simple ti trabahom, oray basit ti pamatim, padaklen ni Apo, katagtignay deta nga pamati, dumakkel to. Amin nga trabahuem, agbalin ka nga bendisyon. Di ba ni Abraham, wherever you go, aramidin kanto nga bendisyon. Hallelujah. Kaya awan danag, awan buteng, iso nga muyo, nadapamati ti may nga tao, awan lugar ti panagdua-dua, awan lugar ti panagbuteng, iso dahito ti nagbiagan ni Moses, nagbiagan ni Abraham, nagbiagan ni Josue. Gapo, tawan lugar ti buteng, awan lugar ti panagdua-dua, no gapo ti pamati, sa dinuman napapanam, maramidin kanto nga bendisyon, kaya na sa uhen, rumang ay to, ti trabahuan ti imam, i-bless to ni Lord, dagiti trabahuan ti imam, dagiti sermatam palawaken to ti Apo, dagiti baddekem kukwam, amin, dagitoy kadwam ni Apo Dios, ti biag mo. Iso nga uray ni Jesus Christ, hala nga kini Abraham, hala kini Moses, hala kini Jacob, hala kini Joshua, ngimuray pa ni Jesus Christ, every promise you proclaim, it's yours. Every promise you proclaim, it's yours. Kukwam, idiklaram ti pamati, idiklaram, anyaman nga proklamar mo, agtignay ti pamati. Nga uray pa iti panakaisalakan. Faith for salvation. Romans chapter 4. Nubasahan tayo dito yung Romans chapter 4. Di ba dati mabasa tayo dito 24 to 25. Nyati kunana dito iti Ilocano. Nudikat may paaymet kada kayo, ti pakaibilangan nanto kada tayo, nga mamati, iti mamagungar kariti natay, ken Jesus nga po tayo, iso anayawat gapo kariti babak tayo, ket napagungar tapno pakaibilangan tayo, analinteg, hallelujah, madaydayaw ti Apo. Nairaman tayo, ti papatay ni Kristo, no pinati tayo, natay, naitanem tayo,
napan ijay tanem tapno ikaro na dibas basol tayo, na ikanunong tayo anatay ken Kristo, nga may dinagungar, nakipagungar tayo, gaputa pinati tayo, ni Kristo tibiyag tayo. Jesus was delivered to death, and God raised Him from the dead. Nagungar, han nga natay, ipagarup ni Satanas, nga awan ti panagungaren, no natayon ti Misaya, no natayon daytoy, awanen ti panakaisalakan, kakabsat ni patay, san nga nagbalegi, naabak ni patay, kakabsat, apay nga naabak ni natay, ni patay, kakabsat, han nga nagbalegi ni patay, gapot tanagungar ni Kristo Jesus. No kumasan nga nagungar ni Kristo Jesus, nagbaligi kuman ni patay, ngem kayat na sa wen, gaputad na pa nagungar, kayat na sa wen, awan lugar ni patay, tapno rin numatay ka physically, no gaput ni pamating king Kristo, addan to panagungar, dagiti natay kin Kristo. Kakabsat, daytat inspirasyon titunggal may sa kadatayo, nga numamati ka, Jesus was delivered to death, God raised Him from the dead. If you believe this, you shall be justified. Kuna ni Abraham, mapalintig ka, iti pamati. Iso nga, oray ti panakaisalakan mo, mamati ka. Ti pamatim, isot magitunda ti panakaisalakan ken ka. Anya dagiti personal na kapadasan tayo. No kayat mo dagiti nga no kitaam dagiti panagbiag tayo. Dagiti kapadasan tayo, faith is required. Di ba? Romans 10, 8 and 9. Ada di panagkunana nga Romans chapter 10, 8 and 9. Ngem anya ti kuna ti sao adda iti asidig ken ka. Itingiwat mo kinti pusom kayat nasa wen, ti sao ti pamati, ngay kasaba tayo, kunana, agsibot tano, ipudnuyo babaan, ti panagsao ni Jesus, iso ti Apo, ket patyem, iti pusom at ti Diyos, pinagungar na kariti natay, may salakan kanto, hallelujah, believing, i-confess mo, ipaduyak-yak mo, tangiwat mo, ket kunamlay, Apo, mamatiyak unay nga natay kagapot ibas basol ko, ket nagungar ka manipukibatay, tapno mamatiyak ti pusok, nga nakipagungarak metken ka, gapot isao ti pamati, gapot ay paduyak-yak ko, iti sao ti pamati, nga gapo kariti kinasinok idi, inawat ka kasmanubot kay mangisalakan ko. Believing, ikonfesar mo, kat aramiden na ka, iti panang tagikwam, ti pamatim, iti panakaisalakan. Romans 10:13, niya ti kunana ditoy, siya sino man nga umawag to, tinagan ti Apo, may salakan to, hallelujah. Call on the name, anya ginagan, hanganagan ti sa sinuman, hanganagan dagiti adalan, hanganagan dagiti sa santos, ngem da ginagan ngay bagbagana ditoy, da ginagan na putang Isukristo pakisalakanan tayo, da ginagkuna, siyak ti dalan, iti pudno ken ti biag, awan tumay kiniaman no di magnakanyak, isulang ti dalan, isulang ti pudno, isulang iti pakisalakanan tayo, awanen ti sabali, san nga reliyon, hanga ti tao, hanga ti tanyaman na makita ti dayto nga lubong, no other way except the Lord Jesus Christ. Isulang ti pakisalakanan tayo. Anya pa Matthew 11:28, nya ti kunana, umay kayo, da kayo madagdag sinan, tapaginanain kayo. Nagimbag day tanga awis na iti nakakabsat. Nagimbag ga po, iti pamati dayo, itundan na tayo. Umay kayo, daytoy nga awis, na singsingayin nga awis, para ka sa amin nga mamatikan kuana. Anyaman nga dadagsen ti biyag mo, anyaman nga parikot ti biyag mo, anyaman nga babantot ti biyag mo, anyaman nga sa mga kaya iti trabahom, iti pamilyam, iti personal nga biyag mo, anyaman dagiti kikutan ti puso mamabadagsen ti biyag mo, adda awis ken ka, umay kayo, come unto me, da kayo madagdagsinan, and I will give you rest.
nagimbag daytoyen. Numalagip yun di Samaritan woman. Ijay John. Nudya kagkamali. John 4:14. Malagip yun. Ijay pakasaritan. Ijay babae nga Samaritana. John 4:14. Nyati kunana ditoy. Ngem siya sino man nga uminom iti danom nga itdekto ken kuana oray kaano sa anton amawawen no diket ti danom nga itdekto ken kuana agbalinto ken kuana nga ubog ti danom nga agborborayok ame paay iti biag nga agnanayon. Hallelujah! Isu daytoy ti danom nga mga nanay, isu daytoy ti ubog ti biag, isu daytoy ti danom mamanglinis ti naman nagbasol tayo, iso na ito'y iti sang unihapo Diyos nga mang palintag ti biag ti tao. Naging baganunay. Iti 1:11-13 nga no inawat mo ni Kristo nga iti panang bigbig mo ti kinasinom, o inadmitar mo ang nagbasol ka, o nagdawat ka't pamakawan, uray pay no ti basol mo, o sikat ti kadadaksan nga tao ti lubong, no napudno ka kung nakitay, no ikumpisar mo ti basol mo, o pakawanan na kanihapo Diyos, gat kunana nga kalpasan iti panang ikumpisar mo, inawat mo ni Kristo kas manubot ki may salakan mo ti biag mo, gapo iti pamatim, inyibkas mo tingiwat mo, en kumpisar mo nga isun ti ari ti arim aming nga ari ti pusom, isun ti pangulo ti biag mo, isun ti driver ti biag mo. Sumrek ni Apo Isus ken ka, inawat mo ket nya ti kunana jedusi, He gave them the right to be children of God. Anakdakan ti Diyos. No idi anakdakat ni Satanas, idi nakseptar mo ni Kristo, nagbalinkan nga anak ti Diyos. Oo, anyan nga nagdakkel na pribilihiyo, anyan nga nagdakkel na gundaway, ti panagbalin nga anak, isut pa nakipagtawid ti kukwa ti Diyos. No anak, adda karapatam iti kukwa ti Diyos, iti biyag ngagnanayon. John 3:3 numalagipyo, nga ni John, nga ti mayanak, iti pamati, nga ti kunana dito, iso nga di simumbat na Isus, kinunana ken kuwa na pudno-pudno kunakken ka, no ti may sa tao saan amayanak amabalbaliwan, saan na mabalin na kitaan ti pagarian ti Diyos. Kayat na nga sa uwen, isut pa nang give up mo, dagiti banbanag nga saan nga naimbag ti biyag mo. Isut pa nang talikod mo, totally, surrender mo ti biyag mo kenapo Isus, ket totally nga talikodam ti kinadakis mo. Ket mayanak ka, iti baro nga panakainak, iti spirito, iti panagbiag mo, iti pagaytan ni Apo Diyos. Revelations 3:20, tirwangan silulukat. Kung agtugtog ka, may lukatan ka. Nagsapol ka, makasarak ka. Kasta ti kinimbag ti Apo. Aramidem ti paset mo. Kakabsat sakbay nga siraak, imulayo ti puso ditoy. Faith is the base for our salvation. Faith is the base for our salvation. Iso ti pundasyon, iso ti basihan tayo, ti panakasalakan tayo. Amuyo at dadwa nga banag. Faith coming from man, and the word coming from God. The word of God is mixed with the certainty of faith, and bring life and righteousness from God. This is salvation according to Romans 8:10 hanggang 10. From Romans chapter 10 verse 8 to 10. Kakabsat, ti pasit ti tao, mamati ka laeng. Mamati ka laeng. Dahil ti pasit mo. Kat patyem ti sao ti Apo ken ka. Nga ti sao ti Apo, iso ti mangitunda ken ka, ti panagpamati. Di panagdengeg mo, build up na ti pamatim. Nga agbiag, amang kita, dagiti nakasikas daaw, gapo ti pamatim, kinapo ti Isu Kristo. Ti dahi tingal daw, anyaman ti panakasapol,
Anyaman ti pangangailangan, mamati ka laeng. Ket ti Diyos, ada aramiden na, anakaskas daaw, tibiyag mo, kumararag tayo. Diyos mi, ken manakabalin unay. Agyaman kami, ta sinursurwan na kami agpamati. Lord, patyan mi nga ti pamati mi iso ti mangitunda kada kami. Ije kayat mo apagbalinan mi. Gapo ti pamati, Lord, na ipakita nagiti milagro kinakaskas daw ti biyag mi. Gapo ti pamati na isalakan kami, tati panakaisalakan, sagot mo ti tunggal may sa kada kami. Idintulok mi ti pamati mi nga masapul nga nakasentro ken kaugad. Lord, paset mi ti agpamati. Ngem paset mo ti mangpadayaw kari ti pamati mi, Lord. Agyaman kami, iti agdama kasasad mi. Ngem Apo, nadaman biag ditoy, nga nagkapoy ti pamati na pabilgam ka di Lord. Nadaman tao dito ang nangangailangan, ket masapol, nga agpamati Lord, tulungan mo Diyos, numasaksakit, agasam ka di Lord. Gapo ti dara ni Kristo, mabalin mo nga sa giden, numapupay pabilgam, gapo ti pamati, gapo ti saom. Lord, nadatawa kayat na ti may salakan ti daytoy aldaw. Sa gidem, ket akseptare na kas manubot ki mangisalakan na, kabigbigan at kinasino na, ket admitaren na nga iso nakabasol, ket pagbalinen na ka, nga sikat ti umunakin maudi ti biyag na. Lord, agbalin nga anak mo dayta. Agyaman kami ti daytoy aldaw. Siyanad kami amang isubli ti dayaw, glory ken panagyaman. Agraman ti pamendisyon mo, dagiti so amin anak buya, dagiti so amin na viewers mi Lord, sagkidem Lord, sa dinuman ti lugar nga yan, dati paset ti daytoy nga lubong, umayak ken ka kati yunat mo, baban ti panang sagid, ti panakabalin ti Espiritu Santo, in the name of Jesus, idiklarak ti bendisyon, idiklarak ti balegi, idiklarak ti panakaisalakan, idiklarak itingiwat ko Lord, nga ramidem dagiti naimbag a milagro ti biyagda, anyaman na kasapulan ti biyagda, sagkidem, ited mo, ipaay mo, in the name of Jesus, receive it in Jesus' name. Kang runan ti pamulot ti Espiritu Santo, sagkidem dagiti so amin nga dadipen mo, pulutam dagiti dadipen mo, ket aramidemida, Apo nakaskas daw babaen ti tulong mo, ket kankanayon Apo, nga sikat ti mapadayawan. Agyaman kami ti daytoy nga aldaw, ited mi ket isublimi ken ka ti dayaw gloria. Awanen ti sabali may tanok, sikalaeng. In Jesus' name. Amen. Alawen kabsat, ti kabsat king gayem yu, Pastor June Lakaden. Agyaman ako na iti kay panagdingeg, ket maragsakan no dumanon kada kayo, iti programa tayo, iti Commando Radio Hope for the Nation 2000, dumandanon kada tayo, ket beruken nyo iti istasyon ti Commando Radio, dito Bigan City, urepay kadag iti satellite, iti Commando Radio, ket amok ngagbalin, ang makatulong karang iti unag ti pagtaingan nyo, karang iti biyag nyo ng espirituan, karang iti lugar nga ayan nyo, kakabsat, king kagayem. Agyaman ako na ti pamilya ti Capital Christian Center, si ayaman, ting kay panagsubaybay ti programa mi, ti Apo ti Maydayaw, na imbag, na oras tayo, ken aldaw tayo amin, ti daytoy aldaw. God bless us all.